Ale, tousala, zot pou pran bann pwason ki pli ti ti. Wi. E apre, ena bann gro predater, balen. Non, non, non. La, nou pa pran balen. Ay, nou pa se fer mal. Me la, nou Baryer koray, to ve dir. Wi. Wi, be se sa ki pe arive, ofet, avek sanzman klimatik, tou bann koray pe degrade. Ofet, kan bann koray la koumans gro, zot koumans, li nepli ena lavi, li fini koumans. Donc, aujourd'hui, c'est le World Sea Turtle Day. Et pour ce mois-ci, Reef Conservation inn décide de changer notre approche. Donc, nou pe fer enn Reef to Reach Month, kot nou pe target plizier landrwa otour de Maurice, e nou pe al zwenn lakominote, e nou pe explik zot, sansibiliz zot o nivo ledikasion marin, pa selman lamer, depi later ziska lamer. Donk, se sa lide. E la, azordi, nou travay an kolaborasion avek Lottotech, kot nou amenn enn swasantenn zanfan de lekol dan enn atelier de joie de vivre. E nou pas enn moman formidab avek zot, nou explik zot diferan lekosistem marin, kouma li fonksione, nou fer bann ze edikatif avek zot. E nou espere ki nou mesaz pase atraver Moris e ki dimoun sansibilize, ki nou bizin protez nou lamer.